basım. Sıyır alamadım. İlka yapma yudu yuvak yedi gelinledi bana. Osman, görüyorum yardımda. Görüyorum yardımda. Harman ediyorsun o dedi. Yavaş. Ay, kıymasım, kıymasım. Çimriş mi? Bana ilk ayak ayınca tebek kanma. Kongusların ispisağın, ispisağın ver dedi. Vah! Vah! He? Bu sen doğal akıraya göre? Ay, paryatka. Paryatka zolaman dedi. Ay, kıymasım. Seni birinci şekil yazayım ki ispisağa. Olmadın o, olmadın o. Kongusların şaşımdan korku olurum. Allah sakla, Allah saklasın. Koy, koy, koy. Мебель все дико он революция. Кой, кой. Да, золотых там приймался. Кой. Thank you.
uyukladın mı? Ar uyukladın mı demek? Ar uyuklasan mı ağır? Hayır! Tam atmayı sukra sürüyor üstünde. Ağır şunun adını para indirir. Tak atmayı. Aaa! Aha! Тыңаш бағады. Мұна үйді, мұна қаралды да. Көтір ұзатта сені кір. Маға бір шейді керек. Сен сұмына икон иесі. Сүйгі ұзатынды. Ақырым келем ақырым, бақырым келем бақырым. Тек мені тілеймін тұрп құшынып сөнімеш. Я, ерваз, мен қимасымды қой. Полиция чақырымын сөйлі. Қапты жиярған. Отрасыңдыш дедім. Дедім отрасыңдыш дедім.
Елайсың ол сөт. Қарма қараш, елайсың ма? Еламаймын. Елайсың көре бәнде? Уа! Болды! Қат, өлген адам бар! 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 Мен өлгенмен. Дұрс айтасың. Ескі яшауымыз өлді. Яғни яшау басылайыз. Сен аш кесме? Аш кесме деймін. Ішкені. Ішкен болсаң әрі. А, қараш, жаң, Ануар бекке ағамын. Яраттым бекке. Ай, қояқ соғыр.
Келем бізге ел ауысырды. Білесі мен бар. Мен бар барадым бар. Келек елға ақша жиып, Турцияға бәді. Вау! Қақтан кеміз бер. Бізге де ярай дүниады көрмеге. Танығанлар айлхам беріп кетерлер. Танығанлар